kedam tang ni phai sir ke par ni hang press club NPC am hang pathek konlo saru pathar constituency arlu chapra langsu ni hang press club NPC am hang pathek konlo lapen pinangan pherang ke abitung atumpen chingwai sar chedon sar pen lamthe chiparai ponlo kedam tang ni phai sir ke par ni por phai ke apor malom ni hang thonsuri KCS jonai bialong ni hang hawar pherang ke bitung atumpen birta chala kapang rum ka chitong ahong klam tu nang ji pu matha ponsi ni hang press club NPC japra lang solong am hang pathek konlo pini ni hang press club am hang ke pathek kon along mepu ruren lekhe aphansi arpu pek konlo lapen kongchun bang GS jatna singh be aphansi arpu konlo lapen dun mepu agustin rongphar assistant secretary bison singh lekhe office secretary duniram rongphar lapen khorsing inti finance secretary dinaram rongpi lapen irai rongpi organizing secretary Werson Teron lapen Thorom Terang lapen publicity secretary Indroni Ronghang lapen Arun Taro tumpen arpu deng dunlo lapen ki doan arpu ki deng atumta aninga klongpen claim dam pona lapen longria khe ki media phanbor iponang pusi chethan chepare ringti the people voice to akemang mate muto pendeng ponsi ini ni hang press club NPC am hang ke pathek konalong pherang ke bitung atumpen pinangan apor chingwai thusi chedon sarpen chirai ponlo anso se kapang tangpen lapen khaya morbu ason arjab dun nang pusi press club muto mate akimanga tengpen si chiparai ringti NPC amilur it map un e pinjia phansi pherang ke bitung atumpen chethan chipari ponpen pini NPC mahang ke pathek amelong me insamjin pensi me pachun ponlo Japra langso pen Indroni Ronghang Kilo Birta News Desk Report Public TV Karbeng Ilhin pen nihang press club amai phu pen nang itong kan ke adap ki me kadum pajilo kadum pini lutum labang so pinang jodong pen labang so nitum kamatha labang so nihang press club seng ponang pini lutum labang so nang pathe pontang no pasila solo kot unan pen labang so pharangki atum do an lapen JP jerpu an sami labang solo kot nang cara nang citu nitum nihang press club ahin pen karbiang long rat on phan nilitum ahin pen kardom pejara kardom element agustin on phar pini nilitum penangan ajak ding tui pen nilitum kadoga be pherangke abitung pen penangan akiduk akisung pendang lok social media lang pacetak nang ji ason anilitum pacetak pando lasong bong nang penilitum e pengvet donang ji la pening sivet donang ji buka matha penilitum kadok kabe frang ke claim rap petatum pen nilitum chingki chingwai pen penilitum da japalang so forest ib asai hemalong nilitum nihang press club po nilitum pini amahang pathek pando lasin nilitum pini labangso amahang ka pathek pando nilitum jasamet kachingwai pon la kalalo nilitum unan pen adak kapaklang nang ji ason an akimi kapaklang ponang ji ason anilitum chingwai chingsai ponsi nitum nihang press club tum arjap thipo do thipo punitum kadoga bi semet deng sinilitum pini nihang press club pu amang pathek ponong